Lo que sale de esta cesta de carne te dejará con la boca abierta. Ingredientes que vas a necesitar: carne molida como base, huevo, queso, tomate y perejil como relleno, salsa de tomate, queso cheddar y más queso si eres fanática como yo. En solo 12 minutos a 180 grados tu air fryer hará el resto. El resultado, una explosión de sabor en cada bocado. Pero eso no es todo. Si tú estás buscando ideas de preparación para tu air fryer, ve al link de mi biografía y adquiere nuestro recetario hoy mismo.